Salut les amis, abonnez-vous à notre chaîne pour nous soutenir. C'était une de ces nuits d'été, comme seul Berlin peut en produire. Le ciel était bas au-dessus de la ville, un violet sombre, percé par les lumières vives des clubs et des bars qui marquaient le panorama urbain. L'air vibrait d'énergie, de la promesse d'une nuit qui pouvait être tout. J'étais jeune, naïve peut-être, mais pleine d'attentes. La fête se déroulait dans une ancienne usine à Kreuzberg. Murs de briques brutes, haut plafond, la basse pulsait à travers le béton comme un second battement de cœur. Partout autour de moi, les gens dansaient, un kaléidoscope de couleurs, de styles et d'orientations sexuelles. C'était une de ces rares occasions où l'on avait l'impression d'appartenir vraiment à quelque chose, où les différences s'estompaient et seule la joie commune de l'instant comptait. Et puis, je l'ai vu. Il se tenait derrière les platines, une silhouette dans la lumière stroboscopique clignotante. Ses mouvements étaient fluides, assurés, presque hypnotiques. Il avait quelque chose d'attirant, une aura de mystère et de liberté qui m'a immédiatement captivé. Je ne savais rien de lui, pas même son nom, mais à cet instant, il était le centre de mon monde. Il a mis un nouveau morceau, un rythme vibrant qui montait lentement en puissance, accompagné d'une mélodie mélancolique. J'ai reconnu la chanson immédiatement. C'était notre chanson. Pas au sens classique du terme, car elle n'était pas notre au sens d'une relation établie, mais c'était notre chanson, parce qu'elle passait précisément au moment où nous nous sommes rencontrés pour la première fois à une autre soirée il y a quelques mois. Un regard fugace, un bref sourire, un sentiment partagé. C'était une chanson qui nous liait, une promesse silencieuse. La mélodie m'attirait comme un aimant. Je me suis frayé un chemin à travers la foule dansante jusqu'à me retrouver juste devant la table de mixage. Il m'a regardé, m'a reconnu, et un sourire a effleuré son visage. Ce n'était qu'un bref sourire, mais il a suffi à faire battre mon cœur plus vite. Et là, j'ai commencé à danser. J'ai dansé comme s'il n'y avait pas de lendemain, comme si le monde n'était fait que de nous deux et de la musique. J'ai dansé pour lui, pour moi, pour toutes les personnes queer qui avaient vécu avant nous et qui nous avaient permis de vivre ce moment. Car à cet instant, j'étais conscient de l'histoire, de la longue histoire, souvent douloureuse, de la libération homosexuelle. Je pensais à l'époque où l'homosexualité était criminalisée, où les hommes gays et les femmes lesbiennes devaient vivre dans le secret par peur de la persécution et de la condamnation. Je pensais au paragraphe 175 du Code pénal allemand qui punissait les actes homosexuels entre hommes et qui n'a été assoupli qu'en 1969 et complètement aboli qu'en 1994. Je pensais aux émeutes de Stonewall en 1969, à la révolte contre la violence policière à New York, considérée comme un tournant dans l'histoire du mouvement des droits des homosexuels. Je pensais aux premières Christopher Street Days, aux manifestations et aux défilés qui ont eu lieu dans le monde entier pour lutter pour les droits des gays et des lesbiennes. Je pensais à l'épidémie de sida dans les années 80 qui a coûté la vie à tant de personnes queer et qui a resserré les liens de la communauté. Je pensais à tous les activistes qui avaient dédié leur vie à la lutte pour l'égalité et l'acceptation. Et j'ai réalisé que cet instant, cette danse, était plus qu'un simple plaisir fugace. C'était une expression de liberté, d'autodétermination, de fierté. C'était un hommage à tous ceux qui avaient combattu avant nous et qui nous avaient créé cet espace où nous pouvions nous épanouir librement. La musique montait en puissance, les lumières devenaient plus vives. J'ai fermé les yeux et me suis laissé porter par la musique. Je sentais l'énergie de la foule m'envelopper, les frontières entre moi et les autres s'estomper. Quand la chanson s'est terminée, j'ai ouvert les yeux. Il était toujours derrière les platines, son regard fixé sur moi. Il m'a fait un signe de tête, un petit signe, presque imperceptible, mais c'était suffisant. Je lui ai rendu son sourire, un sourire plein de gratitude, plein d'espoir, plein d'amour. Je ne connaissais toujours pas son nom, je ne savais pas si nous deviendrions un jour plus que ça. Mais à cet instant, ce n'était pas important. À cet instant, seule la musique comptait. Le souvenir de tous ceux qui nous ont précédés et la joie d'être tout simplement.
Il était le DJ de la soirée et il passait notre chanson. Et à cet instant, c'était tout ce qui comptait. C'était un moment de l'histoire queer qui vivra à jamais en moi. Un moment de liberté, d'acceptation et d'amour. Un moment qui me rappelle le chemin parcouru et l'importance de continuer à se battre. Car l'histoire est loin d'être terminée.